Twongere tubasuze kandi tubaha ikaze mwe bakunzi bacu ba kigalipress aho muherereye mwese turabasuhuje kandi twongeye kwishimira kuba turi kumwe namwe kuri mwe mwese mwakandi subscribe turabakiriye kandi tubahaye ikaze ku makuru ya sport tugenda tubagezaho. Uyu munsi rero ibisanzwe mu makuru ari kugenda avugwa muri siporo, amakuru meza ku bakunzi ba nyamukandagira mu kibuga, ndavuga ku bakunzi ba APR FC. Inkuru nziza nuko witwa Sheibubu yabashije kuba yagaruka neza, akaba ari meze neza muri fit ndetse akaba ngo yiteguye kuba yagaragara ku mukino wo ku cyumweru hamwe n'uwitwa Pichu tugiye kuba twagarukaho ndetse n'uyu mutoza. N'amakuru tugiye kuba twabasangiza no kuri kigalipress, mwibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubashe kuba twasangira kuri aya makuru bagenda avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Reka tubigenze gutyo ubundi tugaruke mu kanya. Ikipe ya APR FC ikomeje imyitozo iri kwitegura umukino ifitanye na THIERRY kuri iki cyumweru, aho THIERRY izabasha kuba yayakira mu mikino ya shampiyona yaha mu Rwanda ku munsi wa 8 ubwo izaba ikomeza. No kuvuga yuko rwose ekipe nayo ikomeje kuba yashinjwa kutitwara neza kuri rutonde nubwo ikomeje kuba yayobora izindi. Ndavuga ekipe ya APR FC ikomeje kuba yashinjwa ku ruhande rw'umutoza kuba kutamenya bamwe mu bakinyi bagenderwaho kuri ekipe muri rusange. Ku ruhande rwa FORGER no kuvuga yuko rwose inkuru nziza ikomeje kuvugwa muri ekipe ya APR FC nuko bamwe mu bakinyi yari maze iminsi itari kugenda bagaragara mu kibuga, yaba Sheibubu ndetse na Pichu, bikomeje kuvugwa yuko abagomba kuba bakifashishwa cyane mu minsi iri imbere ndetse no mu mikino ya derby bafite ku ruhande rwa Mukeba, ndavuga Rayon Sport. No kuvuga yuko rero uwitwa Sheibubu we ngo bidasubirwaho agomba kuba yanakifashishwa ku mukino bazahuriramo na ekipe ya THIERRY ubwo izaba iri kubakira ku munsi wa 8 wa shampiyona. Bidasubirwaho rero uwitwa Sheibubu akomeje nawe imyitozo hano Ishyorongi na bagenzi be, kandi urabona yuko ngo barimo nk'uko umwe biteguye kuba bakina hamwe nk'ibisanzwe. Sheibubu uvuye mu mvune ngo ashobora kuba yakinishwa kuri iki cyumweru ubwo ekipe ya THIERRY izaba iri kubakira. Rero uwitwa ku ruhande ndavuga uwitwa Pichu nawe wari umaze iminsi mu mvune, ndavuga ku ruhande rwa APR FC. Pichu nawe ngo agomba kuba yaboneka nubwo atarava mu mvune neza, akomeje kuba yashidikanywaho kuko akomeje kuba yakora ngo imyitozo ndetse n'abandi gakiya gashoboka, ubona yuko ari kugenda yitozwa kuba yakirukanka ndetse n'ibindi byose bijyanye na fitness kugira ngo agarukire imbaraga amaze ubundi abashe kujya mu kibuga neza. Pichu rero nawe ngo bidasubirwaho rwose birishidikanywa yuko ashobora kuba yagaragara kuri wa mukino wa THIERRY izaba iri kubakira, ariko ngo ntago barabyemeza neza. Ariko ngo ku mukino wa derby bafitanye na ekipe ya Rayon Sport, uyu mukinyi byanga byakunda Pichu agomba kuba yawugaragaraho amaze akagenda yigaragaza. Ku ruhande rero urw'umutoza nawe ukomeje kuba yashinjwa kutapanga neza abakinyi be neza nk'uko bikwiriye ngo abashe kuba yabona abakinyi ngenderwaho, ndavuga ekipe ya APR FC. Ku ruhande rw'umutoza ukomeje kuba yashinjwa kuba atari gukora imibare neza bwana FORGER, ariko ni ukuvuga yuko itari ku mwanya mubi cyane ku rutonde rwa shampiyona. Muri weekend rero twinjiyemo ubwo bagiye kuba bakakirwa na ekipe ya THIERRY ku mukino w'umunsi wa 8 bafite mu wa shampiyona. Ni ukuvuga yuko witwa Sheibubu ubu ngubu yabashije kuba yagaruka, akaba ari inkuru nziza ku ruhande rw'abafana. Bwana Sheibubu akaba avuye mu mvune aje kugira ngo afashe bagenzi be abashe kuba bakura amanota
amanota 3 kuri ekipe ya THIERRY. Witwa rero we Shaibubu wari umaze iminsi ari mu mvune, hari na mugenzi we ndavuga Pichu nawe biri kuvugwa yuko bishoboka kuba yakinishwa cyangwa se ntakinishwe bikurikije n'uburyo bari kugenda bamubona mu myitozo, uburyo ari gukorana n'abandi gake cyane gashoboka. Ni kuvuga yuko Pichu nawe akomeje kuba yakigishwa kuba yakirukanka neza ndetse mu buryo bwo kuzamura fitness ye. Yari amaze iminsi ari mu mvune kugira ngo abashe kuba yagaruka neza mu gufasha abagenzi be gutwara neza ekipe yabo, ndavuga ekipe ya APR FC. Rero bidasubirwaho ndavuga Shaibubu no kuvuga yuko agomba kuba yagaragara kuri uyu mukino bafitanye na THIERRY. No kuvuga yuko THIERRY zabiri kubakira ku munsi wa 8 wa shampiyona. No kuvuga yuko rero Shaibubu agomba kuza amaze bakareba uburyo bakura amanota 3 kuri ekipe ya THIERRY zaba yabakiriye. Rero no kuvuga yuko witwa Pichu nawe rwose ngo birashidikanyaho cyane, areka tutegereze turebe, ariko byanga byakunda uwitwa Shaibubu ndetse na Pichu, cyane cyane Pichu utari wava mu mvune neza, ngagomba kuba yagaragara ku mukino wa derby bafitanye na Rayon Sport, ndavuga mukeba ku tariki 29 ubwo bazaba ari guhura mu mukino wa shampiyona. Rero no kuvuga yuko Pichu ngariho yitezwe cyane kuko uyu mukino bagiye kuba bakakirwamo na THIERRY ngo nago babyizeye neza, bari gushidikanya ukurikije n'uburyo bari kugenda bamubona. Rero ni imyitozo iri kubera hano Ishyorongi, imyitozo ya APR FC, ubwo akaba ariyo makuru akomeje kuvugwayo cyane hagati ya Shaibubu ndetse na Pichu bitegura kuba abagaruka mu kibuga kugira ngo bafashe bagenzi babo muri ekipe ya APR FC. No kuvuga yuko nanone umutoza tumugarutseho gatoya nawe ngakomeje kuba yashinjwa kuba atari kubona 11 be babanza mu kibuga nyabo bigenderwaho, ndavuga bwana FORGER akaba ari we mutoza mukuru w'iyi ekipe. FORGER rero tugiye gato mu mibare nuko kigaragara amajije kuba yatsinda imikino igera kuri 5 ndetse akaba amajije kuba yanganyamo imikino 4. No kuvuga ko FORGER yatsinzwe imikino 2 gusa kuva yatangira ni ekipe ya APR FC. No kuvuga yuko FORGER no kuvuga imikino yabashije kuba yatsindwamo n'imikino ya CAF Champions League ubwo yarari gukinana n'iriya ekipe yo mu Misiri, nanone kandi aza no kuba yanatsindwa ku mukino wa Super Cup ubwo yahuraga na mukeba. Rero akaba ariyo mikino igira kuri 2 uyu mutoza yabashije kuba yatsindwa mu gihe akiri kumwe ni ekipe. Rero no kuvuga yuko FORGER bategereje kuba bareba niba zitwara neza kuri uyu munsi wa derby bafitanye na Rayon Sport. Akaba ariyo mikino rwose imuri imbere imutegereje ikomeye cyane, izabasha kuba yakerekana koko FORGER amaje kuba yagira he n'abahungu be 11 ari kubanza mu kibuga. Rero ayo niyo makuru twari twifuje kuba twabasangiza ku ruhande rwa APR FC. No kuvuga yuko witwa Shaibubu bidasubirwaho agomba kuba yagaragara ku mukino bafitanye na THIERRY kuri iki cyumweru ubwo THIERRY zabiri kubakira ku munsi wa 8 wa shampiyona. Ariko Pichu rwose we akomeje kuba yakwigwaho. Rero ibi ni bikomeje kuba biri kuvugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, akaba ari amakuru ya siporo tuba tugenda tubasangiza mu makuru abagenda avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Iyi akaba ari kigalipress, kandi tukwibutsa kuba wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kuba wabana natwe kuri amwe makuru tuba tugenda tubasangiza, amwe makuru abagenda avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, amakuru ya siporo tuba twabateguriye. Turabashimiye, mukomeze kugubwa neza aho muherereye mwe.